Eh, banyak ari leh. Wow. Banyak cewek situ. Ah, diadok ke situ semuanyo. Wow, ado Bang Chandra, den aniayo. Astagfirullahaladzim. Eh, paja. Mati kau. Oh, gilo. Gilo. Urang gilo. Tah lah ni. Ah, halo. Ah, yo. Oh, iyo, iyo, iyo. Kurang ciek. Ayo, tunggu lah di kedai. Ah, jadi, jadi, nah. Eh, siang urang ajak bingko, ah. Ayo, ka kodai lo ciek dulu, ah. Bae lo main sabanta dulu. Kok ni ka manang ko, ini ko. Wow, Ajo. Tadi Chandra den aniayo, kini Ajo lai. Den tunggu nyo di siko, ah. Den tungkai lo. Dulu manga den dibuli-buli mode tu. Kini bagadang badan den dari nyo. Lai ka talok dari nyo. Kini mati lai ko. Ah, den aniayo nyo di sebelah rumah, eh. Nak tahu je raso tek. Wah, kok kaki sini. Ka mangarajo namo nampak agak mah. Caliak, awas. Karajoan. Oh, kareh bunyi ko. Asuan dia. Ang karajoan ajo. Ah, baraso, eh. Ni lamak. Indak tahan. Eh, ya, ya, iye. Ah, cubolah. Aduh, ndak talok malawan urang gaek lai. Balat badanyo. Aduh, ndak talok lai malawan urang gaek. Balat badanyo. Ayo, Pak. Oke, urang gilo tadi. Ah, jadi lah tu ah. Lah lalok tu ah. Hai. Diang, ha? Diantar ni di boliang tu.